Noswaith a gyfeillion a chroeso ato ni yma i'r Llyfrgell Genedlaethol yn Aberystwyth. Dawn na fi os. Diolch yn fawr. Dych chi'n ymuno ni yma heno ar noson oer o Rhagfyr. Dewch ymlaen! Dwi'n ffordd rhyw bibwr brith o yma. Y pibydd brith ar y grisiau. Felly, dyn ni yma yn Llyfrgell Genedlaethol yn Aberystwyth achos dyn ni yma i lawnsio llyfr. A pa well lle na... Dalwch chi fynd, mae yna gynulleidfa fach o yma. Dyn ni'n cychwyn noson drwy gan wyth, dyn ni lle. Os rhain dweud, os ni wedi gwneud hyn cyn cychwyn, ond dyna ni. Mae reit arti, dydy. Felly, dyn ni'n yma Llyfrgell Genedlaethol, a pa le gwell i lawnsio llyfr, nag yn y Llyfrgell Genedlaethol, wrth gwrs. A pha le gwell i lawnsio llyfr cyntaf, y Selar, na Selar Llyfrgell Genedlaethol Cymru. Mae gen ni, wel, sgan ni'n llwyth, mae gen ni westeion, mae gen ni westeion arbennig, neu un gwestei arbennig, mae gen ni gynulleidfa exclusif iawn. Dych chi gyd yn iawn yno? Mai, chi'n iawn? Exclusif o gynulleidfa, hufen cymdeithas, swn i'n dweud. Felly dwi'n disgwyl dim byd ond y gorau gennych chi. A dwi eisiau chi fihafio, bod yn blant bach da, croes i'ch coesau. Ac os ydych chi eisiau dweud rhywbeth, llaw i fyny. Na, joc, gwch chi widdi unrhyw beth. Reit, Elis, ti do fi o'n. Dyn ni'n mynd rhwng ffordd yma er mwyn cael datgelu ein gwestai arbennig. Mae o'n cuddion o lift, achos mae o'n newydd ddol lawr i'r Selar, achos dydy celebrities go iawn ddim yn mynd lawr y grisiau. Yws Gwynedd! Iawn, Ows. Gret. O'n i'n dechrau poeni hwnna, ond teimlo oedd y darts walk-ons. Mae'n teimlo oedd o'r darts walk-ons, ond os am gerddoriaeth. Ie, ynddi, dwi'n gwybod ti fel, ynddi. Yn fyw ar oci. Gysi... Ie, na. O'n i rownd i hwnna. Gysi ddim clap. Na, gysi ddim, na ddo. O, na ddo. Reit, aros yn yd. Mae'n rhaid i fi gael y microffon ma dan dy drwy'n ti os ti'n siarad iawn. Felly, paid am meiddio dweud dim byd pwysig. Watcha gitar! Nath hynna ddigwydd yn yr ymarfer hefyd. Na, marfer, pa marfer. Felly iawn, dyma ni yn y Selar, Ows. Mae gen ni ddyn camera bach yma. Mae gen ni bobl y Selar, bobl Llyfrgell Genedlaethol. Mae gen ni bobl technegol yn y cawn o'na sydd yn rhoi y pethau yma ar Facebook. Felly, croeso ato ni. Ows, beth ti da heno? A bobl y lolfa, y lle ti'n mynd i lolio. A bobl y lolfa, sori, nes i'n cofio. Ia, lansiad y llyfr, fel ti'n dweud yn barod, digwydd bod, maen nhw wedi dewis llun neis o hwnna fi i reid ar y clawr, so fi sydd yma. Wrth gwrs, os fysa yna lun neis o Sian Candelas, fysa nhw wedi defnyddio hwnna fo, so ond na, mae'n cool bod cael yma, dwi'n really chuffed cael bod yn rhan o'r holl beth, cos mae pethau fel hyn bwysig. Mae o'n bwysig, dydy. Mae Owain yn mynd i ddweud pob math o bethau pwysig wrthyn ni wedyn. Gael jyst dweud, dwi'n meddwl, os fysa Osian Candelas yn y lift na, ac ar glawr y llyfr, dwi ddim yn meddwl sydd wedi dod yma mewn jymper nadolig. Ti eisiau dweud ni chydig am y jymper ma'ch rhywiol yma? Dwi gyd yn marchnata, t'bo? Boi marchnata, dwi. Wedyn o'n i'n meddwl ar y Owain Schiavone, o'n i'n ddod â gitar efo fi, ni'n neud caneuon wedyn hefyd. O'n i'n meddwl, ne'n neud y gandolig, a wedyn gyd bobl brynu hwnna, da? A wedyn eisiau fel, a mae'r llyfr yn anrheg nadolig perffaith. So ni'n meddwl jyst eisiau atgoffa bobl fatha subliminal messaging fath o beth, so mae'n ddolig bron. Mae'n ddolig, dydy? Nadolig llawn i chi gyd yma. Di pawb yn iawn, ydych? Da ni jyst yn mynd i gael rhyw lawnsiad bach, da ni'n mynd i gael ambell gan gen Ows, mae Ows yn mynd i ddarllen darn o'r llyfr. Na, di joc. A wedyn, da ni jyst yn mynd i wynhau yn hyn, ac wrth gwrs, dych chi yma yn gwylio ar Facebook. Na i ddweud ar y cychwyn fel hyn, mae yna gyfle i un gwyliwr lwcus adre ennill copio'r llyfr, yn dweud, Elis? Nwch, dde fi o'n, chos o'ch chi dda. Ie, mae'r hogyn bach lwcus yma. Ond mae yna gyfle, os ydych chi rannu y fideo yma sydd ar ffrwd Facebook y Selar, os ydych chi rannu fo, fyddwch enwch chi mynd mewn i'r het i ennill copio'r llyfr. Sef, dwi'n meddwl sy'n ni ddangos copio'r llyfr gyntaf, ie. So ti'n meddwl sy'n ni'n gallu ffindio, maen nhw'n bod man yma. Na. Hwna dio, hwn ydio. Yli da. O'n i'n meddwl yn bach o ddafis, di. Dangos i'r camera. Sbio, ma'n beth od am gwylod braich fi, does? Mynd yn hun, ti os. Mae'n digwydd i ni gyd. Dwi'n mynd i doctor i gwrdd, checked out, ddo. Dolig llawen. Ond ie, hwn ydy'r llyfr, a da ni gyd yma heno er mwyn i lawnsio fa, ac o'n i'n noson fach neis, dwi'n meddwl. Cawn? Cawn. Mae'n eigon o sgwrsiau ac chaneuon. Ond o'n i gychwyn o can, dwi'n meddwl, os ti'n barod. Ti eisiau setio hynny? Iawn. Fel un. Oce, dwi'n setio hynny. Iawn. Ti'n barod? O, hynna, mae'n rawdd, ynddi. Mae gymaint haws heb yr en bobl nes i eistedd rwnd ti'n chwarae ffwrdd hynny. Ti'n meddwl bod ni wedi cael digon o bobl i ddod i wylio'r ffrwd, wan? Genna ni filoedd yn y fenwan, mae'n siŵr, does? Ti'n meddwl swn i jecio? Na. Dwi'n siŵr bod ni ddigon. Iawn, felly beth ti'n mynd i ganu ni gyntaf yno? Na i wneud y gandolig, iawn, fy nghariad gwyn ydi o.
can dolyg nes i sgwennu 2 mlynedd yn ôl. Dwi wrth y modd efo dolyg, wastad wedi bod wrth y modd efo dolyg. A mae'n addas iawn heno, achos rhagolygon y tywydd ydy bod 'na eira mawr yn mynd i ddisgyn heno, a dwi eisiau mynd yn ôl i'r gogledd yn yng nghar y munud. A lyrics penna'r gan yma di, os di dolyg yn dod a dwi dal ddim adra. So, dwi'n meddwl fydd y grites allan fod ein oce, ond... Drwy'r eira mawr, ond ie, byddwch yn welus. Wel, dwi'n gobeithio bod chi'n gwylio hwn os ydych chi ar y ffordd. Bai bod chi'n y passenger. Ond, ie, felly nhw'n ni gael y gan o'n, na i symud o ffordd i fanna, ond paid y dilyn mi tro mai o'n oes. Mae enw ffa Keith, dych chi gorfod o Keith Floyd, y chef? Mae'n mynd ffa, don't film that, film this! Ond, ffilmio Yws Gwynedd o'n, achos dyma Yws Gwynedd a i gan o'n, dolyg. Os di dolyg yn dod a di dal ddim adra, fydd y cwyr dal yn boeth i mi, fy nghariad. Os di'r eira yn drwm a di'n stond yn fy unman, fydd y gola ymlaen i mi, fy nghariad. Drwy'r eira mawr, neu beth bynnag a ddaw i'n gyfeiriad o'i drwyddi'n iawn. Fyddai yno mewn dim ar dy alwad, dy afal yn dyn mewn iliadau sy'n bryn. Fyddai yno mewn dim y fy nghariad gwyn. Does na mynydd rhy fawr yn rhy drwm ar dy drywydd, swn i'n cloddio yr wyddfa i ddim, fy nghariad. Ac ar y ffyrdd sydd yn ddi ac i mi'n anghyfarwydd, swn i'n troedio nhw nes bo fi'n mynd, fy nghariad. Drwy'r eira mawr, neu beth bynnag a ddaw i'n gyfeiriad o'i drwyddi'n iawn. Fyddai yno mewn dim ar dy alwad, dy afal yn dyn mewn iliadau sy'n bryn. Fyddai yno mewn dim y fy nghariad. Drwy'r eira mawr, neu beth bynnag a ddaw i'n gyfeiriad o'i drwyddi'n iawn. Fyddai yno mewn dim ar dy alwad, dy afal yn dyn mewn iliadau sy'n bryn. Fyddai yno mewn dim y fy nghariad gwyn. Drwy'r eira mawr, neu beth bynnag a ddaw i'n gyfeiriad o'i drwyddi'n iawn. Fyddai yno mewn dim ar dy alwad, i dy afal yn dyn mewn iliadau sy'n bryn. Fyddai yno mewn dim y fy nghariad. Mae o'n Ows. Nes ti'n dda fan Ows. Si mwynhau.
Nes i gael cip ar Facebook tra o'n i'n... just cyn gwrando, tra'n gwrando, o'n i'n gwrando, ges i cip ar Facebook. Mae hwn ar Facebook Live, ynddi? Mae hwn ar Facebook Live. Ti'n gallu wasio dyn ôl, wyt? Wyt? Ond rwy'n dal ar y ffôn yn ffilmio. Dwi'n lyfio hynna. Ia, ond mae'r safbwynt yna yn unigryw dydi. Lle nhw'n ni'n gweld bai. Ond tra yn y cefn nes i ganboni yn Selar, y Llyfrgell Genedlaethol, nes i ffeindio llyfr ti allan tra cyn dy ganesa di. Owain Victorian Dripper, iawn, just y bethau di. Lle darllenad i hwnna, nhw'n i'n mynd ymlaen o'r pethau bwysig. Reit, dwi'n mynd i steth yn fel Owain Schiavone fama fan, a dwi'n mynd i fod yn ddewr o mynd am beanbag. Iawn, o 6 modfedd a 5... Na, 6 troedfedd a 5 modfedd i lawr i ddim, just fel yna. Owain Schiavone... Ie, ynddo. Dim ond o ran uchder, ddim o ran mwy soldeb. Felly, Owain Schiavone gyda llaw ydy uwch olygydd Cylchgrawn Selar a golygydd y gyfrol Llyfr y Selar. Felly, croeso mawr i ti, neu diolch am ein croesawu ni, ddylswn i ddweud. Ond nhw'n ni gychwyn drwy ofyn, be di syniad yma? Wel, syniad o lansiad i ddechrau, oedden ni... Mae Selar yn mynd yn rhywbeth bedair mlynedd o 10 gwan, da ni wedi coeddi 100 o'r i fyna o'r cylchgrawn. Oedd hi'n hen bryd i ni goeddi rhywbeth bach mwy swmpus yn doedd, o'n i'n teimlo, de. Felly'r syniad o gynnal o'n fan hyn ydy, wel, lle well i gynnal lansiad llyfr y Selar nag yn Selar cartref llyfrau enwoca Cymru a mwyaf Cymru, de. Felly dyna di'r syniad yma yna, oedden ni weld, diwn, yn rhywbeth bach quirky. Da ni weld, mae hwn di'r tro cyntaf i gyfrol Gymraeg gael ei lansio ar Facebook Live. Felly mae o'n rhywbeth eitha unigryw, hanesyddol, da chi'n rhan o hanes bobl a chi sy'n gwylio adra hefyd, ynddo. Felly, ia, da ni'n licio meddwl bod ni'n flaengar yn y Selar ac yn gyfoes, ac mae'n darllenwyr ni hefyd ar cyfryngau, y cyfryngau digidol, de. Felly, da ni'n meddwl bod yn le da i gynnal lansiad mewn ffordd, de. Ond ia, da ni yma, wrth gwrs, i lansio hwn. Wrth gwrs, a dyna'r cwestiwn nesaf. Be sy'n yn cuddio fewn y cloriau, Owain? Gwertho i ni? Wel, mae o'n rhyw gofnod ydi o o'r cyfnod cyffroes yma. Da ni'n byw yn efo'r hyn o bryd o ran cerddoriaeth gyfoes Gymraeg. So, beth sydd gynnon ni di ryw gyfuniad o erthyglau sydd wedi cael hailgylchu o Gylchgrawn y Selar dros y flwyddyn diwetha yma, 2017 yn benodol di beth da ni wedi canolbwyntio arno fo. A wedyn mae'n erthyglau mwy diweddar, da ni wedi gofyn i gyfranwyr i sgwennu er enghraifft am 'i hoff gigs o'r flwyddyn, 'i hoff artistiaid newydd o'r flwyddyn, a restr cynnyrch, mae gen ni bigion adolygiadau sydd wedi bod yn y Selar, rhai o'r colofnau, da ni wedi bod fwy o balch ohonyn nhw yn y llyfr. A mae'n air bach i gloi gyda fi, fyd. Ynde? Ti'n meddwl hwnna di dan gorau? Mae'n siŵr, Dennis. Mi os ti'n dweud hynny, crafwr. Be dwi'n teimlo, mae cylchgrawn yn gret, mae'n bywiog, wedi gyda sy'n gerddoriaeth, mae cylchgrawn fywiog yn dod i'n rhan o'r ganolog o'r sy'n, ond mae rhywbeth eitha ffwrdd o hi hefyd, wyt ti'n darllen o, ti'n lychio fo i naill ochr, neu os ti'n geek dda fi, ti'n rhoi mewn ffeil yn daclus, i edrych yn fo, mae'n blynyddoedd i ddod, ond sam lot o bobl yn geeks fel fi. Mae Dan Bach wedi beindio rhai, yn fan hyn. Chwarae teg iddo fo. Mae'r llwg egend i beindio rhai. Ond, ti'n gwybod, pan mae rhywbeth mewn cloria llyfr, mae rhywbeth i ti roi ar y silff ac i sbio nôl mewn blynyddoedd i ddod, ynddo. Dwi'n gobeithio bod o'n gofnod dwi'n eisiau dweud y gair bwrlwm. Ond dwi'n meddwl mae'n gofnod o fywiogrwydd ydyn ni y sîn ar hyn o bryd, ynddo. Da ni gyd yn gwybod bod ni'n byw mewn amser eitha cyffroes o ran cyddoriaeth, ynddo. Ynddo wir, diolch o'r tisgef. Na i jyst gofyn yn sydyn, be di dy uchafbwynt di o'r flwyddyn yn bersonol? Falle bod o'n od gofyn i drefnydd Gwobra Selar, be di'r uchafbwynt yn gyfarol, ond idwn ni Gwobra Selar, a be arall? Iawn, dwi'n cael dweud Gwobra Selar. Gei di dweud, da ni'n cymryd yn ganiatal bod ti'n dweud Gwobra Selar, be arall? Mae'n anodd, wedi gan bod Ows yn eistedd yma chi, mae'n anodd edrych tu hwnt i gig y pafiliwn. Dwi'n meddwl gig y pafiliwn yn steddfod yn uchafbwynt llynedd, a o'n i cofio siarad efo Sioned Edwards sy'n gweithio steddfod ar ôl y gig yna, a meddwl, dwi'n meddwl sut ydych chi wedi topio hynna leni, ynddo? Dwi'n meddwl bod nhw wedi topio fo, de, ond maen nhw wedi mynd yn agos, sy'n ni ddweud, ynddo? Oedd o'n gret, de. A dwi'n meddwl, Ows oedd yr un amlwg i headlinio'r gig yna leni, de. Ac o'n i falch iawn bod nhw wedi rhoi cyfle i rywun fel Mr Formula hefyd, ynddo? Oedd o'n beth hollol wahanol. So dwi'n meddwl, mae hwnnw'n gorau bod fyny na efo'r uchafbwyntiau. Ymysg, mae yna gyneuon gwych, mae yna recordio gwych wedi cael ei ryddhau, album yr eira, dwi'n meddwl yn ffantastig, ynddo? Felly, lot o stwff da yn digwydd yn does, felly mae'n anodd iawn dewis un uchafbwynt.
Cool, ond ys di ateb teg a chynhwysfawr rwan, diolch yn fawr. Un cwestiwn arall gen i adael llonydd i ti'n da am y tro. Be di dy hoff bits di? Be di dy hoff ddarn di? O'r clawr, chi. Na, ci Ows! Bit na ar y braich, ydy gwir. Ti'n gwybod? Y darn bach ffynnu na ar y braich. Be di dy hoff benod neu adran neu dudalen? So, beth dwi'n licio? Dwi'n deud bod fi'n hanesydd. Dwi'n hanesydd, nes i radd mewn hanes. Mae'n gwneud fwy ddordeb mewn hanes na beth gyda'n coleg. Beth dwi'n licio? Da ni wedi blwyddyn mewn bwledi, sy'n jyst rhyw gipolwg nôl ar bob mis, a jyst rhyw, ti jyst yn crynhoi'r holl bethau sydd wedi digwydd, y prif straeon, yr album sydd wedi cael ei ryddhau, y gigs mowr sydd wedi cael ei cynnal, y bandiau sydd wedi sgwennu cynnion cas am artistiaid nid lled enwog. Ti'n gwybod, mae'n jyst rhyw grynodeb, dwi'n meddwl, o bethau sy'n cael ei anghofio fel arall, dwi'n meddwl. So dwi'n eitha offi hwnna, dwi'n meddwl hwnna'n math o beth bydd pobl yn sbio nôl yn mewn blynyddoedd i ddod, gafal y llyfr oedd ar y silff, a meddwl, ia, nath hynna ddigwydd y mis Mehefin 2017. So dwi'n meddwl, hwnna di'n hoff ddarn ni, Ac dwi'n meddwl pytiog, dwi'n rhaid galad i ddarllen yna chdi, ti'n gwybod? Dwi'n gwybod, mae'n gopi yna, ti'n gwybod? So, ia, hwnna di'n hoff ddarn ni, dwi'n meddwl. A cyfweliad Yws Gwynedd. Wrth gwrs, allwch chi'n symud heb chi ti Yws Gwynedd yna. Ond, ia, fel ys Gefn sôn, mae llyfrau fel yma yn bwysig, achos pan ti'n meddwl amdano nhw o safbwynt yn y dyfodol, pan ti'n mynd o sbio, achos ar hein, dyma sut da ni'n mynd i fo'n cofio y cyfnod yma, heb law yn ffa gigs gwych o falle, wrth gwrs. Ond o ran y ffeithiau, fa ma fydd o da. Dwi'n mynd i godi fyny o'n da, Elis, felly dwi eisiau ti just, ar ôl i'r camera symud, gyd i ffilmio gynulleidfa, neu gyd i ffilmio Yws Gwynedd, ffilmio rhywbeth heb law fi, a na i just codi. Achos gan i mond un llaw i'n helpu. Hei, smooth. Reit, sorry, nes i just tynnu'r rhwsys lawr. Reit, da ni'n mynd draw i'r gornol yma wan. Tyn dy laen, Elis bach. Iawn, dych chi'n iawn hwnna? Dych pawb dal yn iawn? Reit, felly mae Dan efo fi yma sydd yn gweithio yn yr archif sgrin a sain yma yn y Llyfrgell Genedlaethol. A ti wedi dod â casgliad o stwff efo ti heddiw sydd ar y bwrdd yma. Ond falle bod ti'n gallu cychwyn drwy ategu at be oedd Ows yn gyffwrdd yn yma a be o'n i'n sôn amdano fo, bod fel mae rhywun yn y dyfodol yn sbio nôl, wel, dim yn y dyfodol, ond yn y presennol yn sbio nôl ar y pethau yma, a bod nhw'n bwysig o ran cofnod. Mae fe. Ddylwch chi, mae rhywbeth sy'n cael ei rhoi lawr ar print, rhywbeth o snapshot. I chi yn darllen rhywbeth heddi, a chi'n meddwl, waw, beth oedd yn digwydd yn y gorffennol. Ddylwch chi y gig fel o'n nhw'n siarad am ti'r pafiliwn, bydd hwnna yn cael ei siarad amdano am flynyddau. A bydd na pobl falle ymchwil o cerddoriaeth Cymraeg yn meddwl sut nath Eisteddfod a'r Goreion sy'n cerdd lenni a llynedd dod gyda'i gilydd i wneud fath beth. Ac wedyn, os allai symud i'r cylchronau, mae'r cylchronau wedi bod gyda ni ers y 50au, ond yn gerddorol, y rai cyntaf oedd Asbri a Sŵn yn y 70au. Mae copi da fi fan hyn o Sŵn o 70au, a fel chi'n gallu gweld, mae fe eitha DIY, mae fe fath o cael ei gopio ar photocopies chep iawn, ond oedd e'n, chybod, na beth oedd y dechnoleg. So mae cylchronau yn adlewyrchu beth oedd y dechnoleg ar yr amser, a nawr mae'r cyfryngau amlgyfrwng nawr, lle mae'r gair yn mynd ar bapur, ond mae fe yn mynd hefyd ar y we, a hefyd rhywbeth fel fideo sy'n mynd ar Facebook Live. Ond allai tegu, fi'n cofio'r gig yn Bont 91, yr rhyw ddydd, a mae sothach, mae adolygiad gwych yn sothach o 91. O'n i yn y gig, a o'n i di'n hofio cwpl o bethau. A wedyn, chybod, o'n i'n gweld yr adolygiad, so mae rhai pethau da yn cael ei cynnwys, ond rhai pethau o'ch chi'n meddwl, whoops, nath hwnna ddigwydd hefyd, chi'n bod? So, hefyd, na beth sy'n digwydd nawr gyda'ch cylchronau, oedd sgrech yn y 70au, na'r cylchron cyntaf o'n i'n cofio, a fi'n cofio ymlaen i Corwen yn noson wybrio sgrech, 82, 83, bus yn mynd o Penweddig, lan a nôl am 3-4 gloch y bore,
bach o cwpl o seidrs tu fewn fi, ond dim ots. A wedyn mae'r LP tu ôl ni fyna o 81. So meddyliwch chi, oedd hwnna'n amlgyfrwng ar y pryd. Mae sengler Selar wedyn, sef pethau wedi cael ei rhoi ar-lein gyntaf, wedyn cael ei cynhyrchu ar CD. So mae ngwaith i o fewn y llyfrgell, cerddoriaeth masnachol yw rhan fwyaf, ond mae hwn, y print, yn mynd gyda fe fel rhyw fath o jigsaw perffaith. A mae'n siŵr bod o'n braf i ti sydd yn dy waith o ddydd i ddydd yn cofnodi yr hanes yma i weld rhywun yn ychwanegu at yr hanes a bod Selar yn cofnodi ac yn... Dwi'n gweithio, dwi'n defnyddio y Selar a ddoi beth. Gwybodaeth personol, pan dwi'n dwlu mynd i gigs. Fi yw'r person cyntaf i fod... Ysda fi'n talent, owns o talent cerddorol, ond fi yw'r cyntaf. Mae'r droed yn mynd i'r beats, neu'r pen yn dechrau pen doncian os mae fe bach mwy trwm, ond dwi jyst yn dwlu ar cerddoriaeth byw. So y Selar a cylchrwnau fel ni, gyntaf gwybodaeth personol, ond wedyn gwybodaeth am y sîn pethau'n cael ei ryddhau a dwi'n gallu cael i'r llyfrgell. A chi'n meddwl, nawr mae'r llyfr, blwydd lyfr Selar, wel, ysgrech, 81, 79, 82, so da chi Cris, da chi Jarman. Fi'n credu hwnna yw Tosh Stewart mas o Ceffyl Pren. Fi'n credu, y Flying V cynta yn y sîn rock Gymraeg. Dwi fel sgif bach o nerd, fi'n offi gitars, Gibsons ar y pethau yna. Ond fel o'n i'n gweud, dwi'n gweithio yn y llyfrgell, ond mae'n jyst yn bleser i gwrando ar cerddoriaeth. Mae'r cerddoriaeth dal yn diddori fi. A hefyd, mae'n gymaint o gerddoriaeth yn cael ei gynhyrchu yng Nghymru nawr. Falle ddim mor mainstream fel oedd e, ond mae'r mae'r technoleg newydd yn rhoi avenues i bobl i gynhyrchu. Fel oedd, os a i fynd nôl nawr, i hen demo tapes, chwrdd y Fostex, 4 tracks, yn y safell wely. Ond nawr, mae'r iTunes, mae Pro Tools, a pob beth. Mae'r technoleg wedi symud ymlaen, ond mae'r cerddoriaeth dal na, a mae dal o safon hefyd. Briliant, diolch o'r ti Dan. Na i just, rhywbeth nes ti ddeitha cynt bod ti wedi, bod Selar yn cymryd lot o ddanwad gan sgrech, o Dan yn sôn am sgrech o fanna. Ti eisiau siarad chydig am hynna? Na i ddod rownd i omel i. Ti'n iawn? O sgrech yn gylchgrawn eitha dadleuol, ond dwi'n meddwl bod yn eitha arloesol hefyd. Mae gopra Selar mewn ffordd yn adlewyrchiad o be oedd gopra sgrech yn neud y dechrau'r 80au. Ac o'n i'n rhy ifanc, dwi'n meddwl bod fi wedi cael ngeni pryd oedd gopra sgrech cyntaf i gynnal. Felly dwi'n mynd cofio nhw'n amlwg ynde, ond dwi wedi cofio clywed sôn amdanyn nhw flynyddoedd wedyn. Ac yn o'n nosweithiau enfawr yn Corwen, dwi'n meddwl Gynarfon oedd yr un cyntaf, ond wedyn yn Pafiliwn Corwen oedd yn pafiliwn enfawr, dal miloedd o bobl ynde. A wedyn yr un peth efo y blwyddlyfr mewn gwirionedd, o'n i'n ymwybodol bod na flwyddlyfrau sgrech wedi cael ei cyhoeddi. Pryd o'n i'n iau, o'n i'n casglu shoot annuals, llyfrau ffwtbol, cylchgrawn shoot, achos shoot o'n i'n gael bob wsnos o'n i fwy o geek ffwtbol na music adeg hynny. Ond o'n i'n ymwybodol bod na, Smash Hits hefyd, oedd yr un yearbook, Smash Hits yearbook. O hwnnw oedd yr un arall amlwg o gwmpas bryd hynny. Felly, ti'n gwybod, di dwy'n o'r syniadau o'r dylanwadau yna mewn ffordd. Dim dwy'n, datblygu. Wel, ia. Mae hanes yn ailadrodd i hyn yn dydi, mae pethau mynd mewn cylchoedd. Fel o Dan yn deud y fyna yn sôn am pobl yn creu demo tapes ysdalwm, mae erbyn hyn, mae pobl yn creu cyddoriaeth yn ei stafell wely efo technoleg bach mwy modern, ond yr un fath ydi o, jyst bod o yn defnyddio gwahanol dechnegau ag ati. Felly dyna di'r llyfr mewn gwirionedd, ydi gobeithio yr blwyddlyfr sgrech. Os oes ddigon yna chi'n prynu hwn, yna gobeithio byddwn ni'n gallu gwneud efo blwyddyn. I fi gael dweud yn blaen. So dyna di'r plan, ynddo? Guilt trip yn rhywun. Na, joc. Ond, so fo'n neis, achos mae o yn crynhoi, mwy na blwyddyn allan, dydi, ond y flwyddyn ddiwetha mae fwyaf o hanes ac o ddyddiau bach cyffroes iawn yn y sîn o Gymraeg. A dwi'n cymryd bod chi gyd o'ma heno yn fans o'r sîn o Gymraeg, felly dwi'n mynd i ynoio chi am chydig o'n jyst gofyn am chydig o highlights. Lowry? Iawn.
Mae yna rhywun wedi dweud yr enw Lwri, thai. Felly, y gredures, dwi'n dod ati hi gyntaf, achos dwi'n gwybod i enw. Ti'n iawn, Lwri? Dwi'n iawn, diolch. Begi. Dwi'n iawn, dych chwr, ynddo. Felly nawr, sori, dwi'n golli... Na, ista amali. Olygfa, fach neis, oes yma. Be di dy uchafbwynt personol di o'r flwyddyn yma o gyddoriaeth? Nes i rili mwynhau maes B, so dwi'n cymryd nos Sadwn maes B oedd yn uchafbwynt i, dwi'n meddwl, o be dwi'n gofio. Pwy oedd yn chwarae nos Sadwn maes B? Yws Gwynedd. Y dyn I hun. Can't swing a cat for Yws Gwynedd. Sori. Ti'n fyfyrwraig yn Aberystwyth? Sori, nes i'n cyfeirio y micro ti anna. Mae yn ar ei thrydydd flwyddyn. Nath i ateb yn dda iawn. Ac felly ti yn yr lle perffaith I fynd I gopra Selar bob blwyddyn. Fes ti'n gopra Selar leni? Dim leni, fe si ar y flwyddyn gynta yn Aber ma. Oce, nhw'n I symud ymlaen, dwi'n meddwl. Bach o dampnar ar y noson. Mae rhywun yn siarad o'n mon. Rhaid fi gael microffon I un o'n. Sems taw yn nhw. Be ti ddeu, wan? Sorry, in joke efo Yws Gwynedd o fi fyna. Noson ti'n sôn am nath Yws gannu fo tsunami. A nath electric off tair gwaith. Ar y pryd oedd mewn I chorus sydd bod na fi. Union rhan pryd bob tro, do. Be oedd yr hanes fanna? Pwy oedd Ken Llyfan? Oedd ddim yn fan. Sori. Na, wath oedd di mynd y dŵr oedd ar y llwyfan. Ia, oedd nhw di cicio dŵr ar y llwyfan. Dŵr, ie. Dwi isio fo. Ei gan hawdd be o'r ffug am bob dim, dydi? Cadwch o'n iddyn nhw, maen nhw tri agorau. Caredd mawr i'r ffug. So rwy'n eisiau dweud gair chafbwynt llaw I fyny, be oedd chafbwynt? Heblaw yn Beneth Lwri ddeud. Gopra Selar. Wel, na, sori. Na, sesiwn fawr. Ie, fi'n cyd bod sesiwn fawr. Wel, beth sy'n llynedd, a o'n i'n fel, wow, mae'n neis o'n i'n cofio gweld ar y teledu blynedd yn ôl, a oedd yn arfer bod yn anferth, ond mae'n fel ail ddechrau fe. A leni, oedd yn wych, fi'n cyd. Mae'n dechrau mynd nôl an, fi'n cyd, falle, os nhw'n dal yn neud ar gyfer 2018, byddai'n clas. Ti'n iawn, mi oedd sesiwn fawr yn wych. Diolch o'r ti. Sori, beth enw di? Steff, sori. A hefyd, dwi'n meddwl t-shirts oedd dyluniad posteri a merchandise, sesiwn fawr i'w glodfori. Reit, dwi'n gofyn beth embarrassing hwn. Sef sbio ar fy'n ddadau, achos dwi'n cofio beth nesaf. Dych chi eisiau clapio neu beth Yws Gwynedd? Ddylswn I wedi gesio sgwrs o'r sgif. Gysylltiaeth. Ie? Plug arall I gysylltiaeth, wrth gwrs. Os ydych chi'n rhannu'r fideo yma, ydych chi'n cael Mae chenwch chi'n cael ei roi mewn I het fawr a gwch chi gyfle I ennill copi o'r llyfr yma. Ond os ydych chi ddim yn ei ennill o, peidiwch â phoeni achos dydi o mond yn costio a dwi'n mynd I ddod Gerell Pennant gorau allan o'n ar heno. 7 punt na mynd ceiniog. £6.99 hynny oes. Iawn? 6.99. Ti'n dall? 6.99 na chdi, ie. Ond dwi'n meddwl bod gen... Dwi'n mynd I wahodd Elin o'r cefn yma I ni. Gwyn ni clap eich Elin. Sori. Cyntaf hefyd, gwyn ni... Ie, clap I Elin. A hefyd clap I Sgif a Dan. Diolch o'r chi am siarad fan I heno. Ac i'r ddau am I gwaith trefnu hefyd. Maen nhw wedi bod yn brysur yn adwy. Ond dwi'n meddwl bod gen ni... Mae hyn yn mynd I anodd, achos dwi'n mynd I siarad dau fy chi o'n am Wopra Selar, os dwi'n meddwl bod gen chi'n surprise ar ran Wopra Selar. Falle na I jyst rhoi dy microffon I ti. Ie, ti eisiau fi nynnu? Oce. Oes mae gen I bach o surprise, achos mae'r rhan fwyaf na chi'n meddwl bod pleidlais Wopra Selar yn agor nos Sul. Achos dyna, da ni wedi bod yn deud wrth pawb. Ond oedden ni'n meddwl jyst I ychwanegu at naws arbennig heno, fysa ni'n taflu rhyw surprise bach ata chi, achos mae pleidlais Wopra Selar ar agor rwan! Felly, ia, da chi wedi bod yn enwebu eich enwa ar gyfer pob categori dros y chydig dros fis dwytha yma. Mae panel Wopra Selar wedi hynny, 10 o bobl I gyd ar y panel, sef 5 o gyfranwyr y Selar a 5 o ddarllenwyr y Selar wedi dewis rhestrau hir, a mae'r rhestrau hir yna bellach yn rhan o bleidlais y Gwopra, ac mae'r bleidlais yn fyw tan y 5 o Ionawr, a I wneud pethau bach mwy cyffroes eto, mae tocynnar werth hefyd. Am y pris cynnar o dim ond 40 punt. Felly bachwch docyn reit handi. Maen nhw yn gwerthu allan bob blwyddyn yn ddiweddar. Felly, ia. Os byddwch chi docyn a copio'r llyfr rwan, dim ond 20 punt fyddwch chi ddiwario. Da, mae hynna'n iawn di, jyst cyn dolyg. Mae hwnna'n anreg nadolig, chwip anreg nadolig yn dydi os, beth ti'n meddwl? Na, mi'n ceiniog, ynddo?
Namin ceiniog. Sgef, falle, os ti di gorffen, dwi'n meddwl sy'n neis i Eli'n gael eistedd, lle bod fi'n croesi dros dy wyneb o'ch del di. Ond diolch Sgef am hynna. Felly mae pleidlais Gwopra Selar ar agor rwan. A'r rhestr hir, i Eli? Ia. Felly mae gen i Elin o yma, sori. Mae gen i Elin o yma o un o griw y Selar. A sbio beth sydd o flaen di hwnna, paid y dangos hwnna. O na, mae'n gyhoedd o'n. Felly, nhw'n ni jyst mynd drwy chydig o'r categoriau. Gan i weld be yma. Can ore? Ia, mae dipyn o, wel, mae'r enwau amlwg eto'n ymddangos eto yn y categoriau mwy cysadleuol, fatha can ore. Fatha, wel, neu'r band gore, record hir ore, neu y record fer hefyd. A mae'n braf gweld artistiaid newydd a bandiau newydd yn cyrraedd y rhestr hir i'r categoriau mawr yma. Fatha, mae Sera Serol, mad newydd, maen nhw wedi gwneud y rhestr hir i'r gan ore. A hefyd mae wych gweld cynnig newydd sbon danllu, sydd mae'n allan ys dy llun, fatha Cyrn yr Awyr wedi gwneud y rhestr fer i'r gan ore. Felly, efo'r band gore hefyd, yn gyda'r yr un enwen danos fatha Yws Gwynedd, a yr Eira, a Candelas, a ie. O, cool. Digon yn mynd ymlaen. A nes i jyst gweld un peth... Pwy di'r cyflwynwyr gore, de? Ti eisiau darllen hynny? Ie, athyn ni gael enwebiad eitha anisgwyl. Gathon ni Gareth yr Epa yn dod i'r rhestr. Fel cyflwynydd gore. Llawn heddiannol, swn i'n deud. Pleidleisiwch. Oce, wel, diolch o'r Elin. Ti'n edrych ymlaen at y gwobr, Elin? Ynddo, bydd o'n wych. Bydd o'n wych. Felly cofiwch, mae bleidlais ar agor, a mae'r tocynnau cynnar a'r bris gostynedig ar werth wan. A, reit, nhw'n ni ddal i fynd. Da ni'n dal yn fyw ar Facebook, da ni'n mwynhau'n hynny yma. Mae'n edrych i wneud eto. Wel, just gwrs ac anfod ti rwy. Ond cofiwch rannu'r fideo fa. So rwy'n eisiau beanbag? O ffordd. Mae hwnna mor flat, de. Diolch bron i'n werth i gael o. Ond e ddim cysur i gael o'n o. Dwi'n mynd i'r reit at ti wan. Fel bod ni'n gallu bron rhannu'r microffon, iawn? Felly, cofiwch rannu'r fideo a gwch chi gyfle i ennill copi o lyfr y Selar sy'n cael ei lawnsio heno yn Selar y Llyfrgell Genedlaethol yn Aberystwyth. Ti'n joio dy hyn os? Yndw, ond dwi'n just ysydd efo'r ffan i mi gael mynd i fotio mewn hun yn Gwopra Selar. Wrth gwrs, ia. All gyd i'n neud wan, os ti eisiau? Ti dy ffôn di gen ti? Na, hollol proffesiynol, mae o'n yngho ti dros oedd hwnna, so, just na, joc, na, erioed wedi fotio mynd ar fi'n hun, wedi fotio am... Na, mae'n all o wir, ond, na, edrych ymlaen fel oedd Elin yn dweud, mae'r artistiaid newydd, dyna mae gyd amdan fan, so mae... Yndi, mae wedi bod yn adag cyffroes yn beth dyn ni'n alw'r sîn, ond mae yna rhyw lyl di dod wan lle mae'r bandiau mawr i gyd di kind of melio allan, a wan beth dyn ni'n edrych ar ydy mae yna doman yn nhw, fandiau ifanc sydd wedi cyffroi am bod y sîn yn fawr, a wedyn mae nhw'n mynd i ddod drwad, a dwi'n eitha ffyddiog bod 2018 yn mynd i fod yn flwyddyn mawr i rei o'r bands ifanc. Dwi'n fan o'r sîn, dwi'n fan o'r sîn. So, siarad efo bobl fatha Dan ac Ows, a Elin yn rili da. Da ni'n gwybod kind of bob dim amdan y sîn, a mae'n neis siarad efo bobl eraill sydd yn gwybod bob dim amdano fo, mwy na lai. Mae'n braf. Mae y Selar yn bwysig yn hynny o beth hefyd, achos y bands ifanc yma, dwi wrth ymwneud efo nhw. Dyn nhw'n methu hyrwyddo hynna'n, dyn nhw'n ddim yn neud o, wedyn ti'n edrych ar i bethau fel y Selar i gael lluniau proffesiynol ohonyn nhw, i gael erthigol i ddeitha chdi amdano nhw. Weithiau, mae bands yn ffeindio lot allan amdani hynna'n pan maen nhw'n cael erthigol efo Selar. Ti'n cael rhyw gwestiwn yna, a wedyn ti'n dechrau siarad efo dy fet amdan, be nathoch chi rhad weithiau, falle, a wedyn, na, mae'n cool, so edrych ymlaen. Lawr yn y ddiadau, wel, ddim ar hwn, oedd yr... Be o'n eisiau Ows wneud wan, oedd deud rhywbeth pwysig. Achos mae'n dda am deud pethau yn bwysig. Dych chi'n fod fel? Mae'n deud pethau pwysig, ddim deud pethau yn bwysig, sy'n byd pwysig amdano ti, nagos. O ran hynna'n bwysig, sori. Ond... Oce, come on. Esbrec, mae'n rhywun yn gwylio Esbrec. Fydwch chi'n neud rhaglen, cos yn clywed bobl oedd Ows a Dan yn sôn amdan sgrech, a gwobra spectol, a gwobra rock a ffop, a gwobra Selar rwan. Sa rhywun Esbrec yn gallu droed uchaf bwyntiau yr gwobra cerddoriaeth Gymraeg sydd erioed i bod i gyd at ei gilydd. Chos dwi'n meddwl bod nhw rhan fwyaf nhw wedi gael i ffilmio, so sa'n neis os nhw'n... Fysa? Ie, byse. Mae'n siŵr bod yna archif anferth o'r lluniau yma o'r hen raglenni. Ie, sy'n cool byse, yr nosweithiau mawr yma yn gorwen. Bobl yn edrych yn gweld, mae'r 80s yn ôl, ynddi? Fydden ni gael hynna ar y teledu, fatha'r actual 80s, sy'n ni'n gallu gael.
So, a gweld ar y teledu, be oedden ni'n edrych fel go iawn yn yr 80au. So, oedden nhw'n gwisgo Christmas jumpers. Na, berig iawn ddim. Ddim rei fel ma, ddim rei mor cartwni. Ond ti edrych yn ddel iawn. Ond, felly, nôl at y Selar ac at llyfr y Selar. Wel, nes ti sôn o hwnna, pa pwysigrwydd y Selar a falle, ond dal i fynd. Ond mae bob dim, mae hyn go iawn i fi, mae bob dim sy'n mynd rownd y Selar, dim just y cylchgrawn sydd allan bob mis, mae bob dim, mae yna dueddiad i feddwl bod can Gymraeg yn wahanol i gan Saesneg neu Sbaeneg neu Japanese. Dydy o ddim, maen nhw gyd yr un peth, a mae yn ddiweddar yn fwy na erioed, mae'r safon yr un peth. So, beth sy'n ar goll yng Nghymru ydy bob dim sy'n mynd rownd efo. So, ti sôn am lyfr fel hwn, mae yna llyfrau fel hyn, fel oedd o sôn am smash hits, maen nhw dal yn cael ei ryddhau. Dyn nhw'n mynd i pres hyd yn oed, ond maen nhw yna i hyrwyddo'r holl beth, so i gael... Ti isio llenni ar bands yma'n edrych yn cool i bobl cael mynd, maen nhw'n cool. Na'r oll ydi o. Da ni ma'n angen sbio yn gwmpas ni weld yr ein glori am ei weld. Ti'n gweld hein, Ellis? Mae gen i ni Gengeniro yma stalm, Dad Gengeniro, Pearl yma, Candelas o yma, Cizzy, Gweno, gyd yn edrych yn cool ac gyd yn edrych yn broffesiynol ac yn... Ie, mae'n rhoi rhyw hygrededd i'r peth i gyd, cael yr cyhoeddiadau yma. Dyna di o, mae cerddoriaeth yn un o'r unig bethau sy'n gweithio yng Nghymru sydd yn neud y pres heb llawer o nawdd. So, da ni'n mynd allan a da ni'n neud album ac oedd yn y beidio, mae yna bres yn dod yn ôl, so, os ti digon lwcus. Os ti'n Yws Gwynedd. Na, joc, sori. na, dwi di bod lwcus, dwi di gallu neud o fatha job am fatha 8 allan o'r 8 mlynedd allan o'r 18 mlynedd. Ti'n mwrthi ys 18 mlynedd? Oedd y band cynta yn 2000 ag... 2000. Sori, 2000, nes i'n rhaid meicroffon ti. Yr anhygoel? Yr anhygoel, ia. 1999, dydy gwir, oedden ni ffurfio, wedyn ar ei ddau EP bach efo fflach yn 2000. Cool, sori, nes i dorri, di dy... Mae'n iawn, na, dwi'n hen. Ia, dyna sy'n bwysig i an. Felly, os da ni wedi dysgu rhywbeth heno, mae o'n edrych efo hogyn bach ysgol, ond dydi o ddim. Iawn, os ti'n mynd ar y can, mwch arall ni wan, yr ail gan ar ola heno. Be nawn i Rhys? Wel, beth ti'n ffansi? Wyt ti wedi penderfynu beth ti'n mynd i ganu? Do, ond... Ti'n gwybod nhw i gyd, dweud? Na, ond ma'na un... Ti eisiau fi ofyn i gwneud lleidfa? Ia, ond mae'n amlwg ydi, so... Rhaid ni jyst neud yr un amlwg, de. Ia. Ie? Dyma hit yr anhygoel. Iawn, diolch o Rws. Dan i gyd yn redag fel rhyw lygod mawr a sgen ti hanner awr sef o'na fi a cofio fi'n ein bethau sydd yn fain i pawb am bydd yn y pen draw ydyn ni am y bywyd mae'r braf blas y grawn yn grif yn y gwyn yn ffwni'n dda am y bywyd mae'r braf Blas y grawn yn grif yn y gwyn yn ffwni'n dda Can yr can y gadw ni lan dal yn mynd yn rhagedd a beth sy'n ddisgyn nôl y ben cofio fo'n y werth feed away Cos da ni gyd yn redag fel rhyw lygad mawr a sgen ti hanner awr sef o'na fi Ond cofio fi'n ein bethau sydd yn bain i pawb Ond bydd yn y pen draw ydyn ni Am y bywyd mae'r braf Blas y grawn yn grif yn y gwyn a'r cwmni
os gen ti hanner awr sef o'na fi. Ond cofio fi'n hen bethau sydd yn poeni pawb am bydd yn y pen draw yda ni. Am y bywyd ma'r rhaid. Am y bywyd ma'r braf, blas y grawn yn gryf yn y gwyn a'r cwni'n da. Am y bywyd ma'r braf, blas y grawn yn gryf yn y gwyn a'r cwni'n da. Diolch yn iawn. Hey! Yws Gwynedd! Diolch o'r, mae'n di fanna, eisiau. Na, diolch Yws, ond yn briliant. Mae gen i chydig o, just cyn i orffen, mae gen i chydig o comments o pobl wedi gadael. Mae'n rhaid yn ôl amdano ti, rhai amdano fi, ond ddim gymaint. Lefi Griffith yn dweud, god Yws, well na pobl y cwm. Well na bobl y cwm. O, cool, mae bobl y cwm o'n un bryd oedden ni'n cael... Yes! Mae di gorffen y byd. Felly mae gen i gynulleid o pobl y cwm o wan hefyd. Gareth Iwan yn dweud swnio'n gret i fel bod mewn selar. Hynny'n un o'r pethau ar y darn ni fel fan iddo fewn. Mae'r acoustics yn rili da. Mae'n lot o hen lyfrau. Ie, mae'n cool, dydi. Michael Smurf Jones yn dweud, di hwn yn mynd newyddion da iawn, nid i gyn i sy'n mynd fyny'r gogledd hynny. Llwyth o eira newydd isgyn yma gan Arfon, traw ti'n canu. Dy gan adolyg di ddana. Paid poeni, mate. Gyn i sgledge a ceir. Ie, paid a poeni, mate. Na i ddarllen o. Na i ddarllen, oce? Na i wneud y darllen. Paid a poeni, mate, gen i sledge a ceiro. Chris Roberts yn dweud mae'n ddolig o iawn o'n. O, ie. Achos bod fi'n gwisgo'r jumper ni, achos bod fi'n canu'r can. Cyfuniad o'r ddau, swn i'n meddwl. Gwyndaf Added Lewis yn dweud sôn am y jumper. Jumper neis Yws, siomedig am un Rhys. Dwi'n licio fo. Ti'n licio fo? Dwi'n meddwl bod o peth mwyaf festif sgennau yn wardrobe, de? A ddim hwnnw'n eisiau wisgo hynna. Ond mae hwnna'n stori arall. Be sa'ch ti'n alw fo? Claret? Dydy o'n jumper na di, felly os ti'n disgwyl jumper neis, ti'n mynd i gael ar hwn. Be sa'ch ti'n galw'r lliw? Wel, ie, ond dwi'n gwybod. Ie, coch. Coch. A mae Dyfrig Wyn Evans yn deud bod o'n lyfio chdi. Ie, na teulu. Yws, ti'n bwysig i fi, mate. Lyfio chdi gymaint. Dwi eisiau llyfu chdi. Nesa, mae Yws yn mynd i ddarllen adolygiad i hun o'i gig i hun. Ond ie, diolch fawr Yws. Diolch i bawb sydd gysylltu, pawb sydd wedi gwylio, pawb sydd yma heno. Selar, y Llyfrgell Genedlaethol, y Lolfa, pawb, diolch i chi gyd. Mae diolch i bawb yn wylio, wrth gwrs. Cofiwch, mae pleidlais. Na, cyn hynny dwi'n dweud, achos mae gennych chi just chance ar ôl, os ydych chi'n rhannu hwn wan, mae gennych chi chance i ennill cyfrol o'r llyfr. A dwi'n meddwl sy'n ni gael copi o hwnnw yn fy llaw. Diolch fawr gam bod ni yma. Dyma pam dyn ni yma, i siarad am y llyfr. Dim i wneud jocs am Yws Gwynedd. A ma'n mor hawdd. Felly hwn di'r llyfr dyn ni lansio heno, 6.99 o unrhyw siop lyfrau dda, sy'n ni'n dychmygu yn dyri. A hefyd mae'r selar newydd wedi cael ei brintio, felly mae'n gopi o'r selar ar ffordd i'ch siopau chi hefyd neu llyfr ag chi ni pigo nhw hynny. Felly cofiwch, os nwch chi rannu hwn, mae gennych chi gyfle i ennill y llyfr yma. Cofiwch hefyd bod pleidleisiau Gwobrau Selar yr agor, a mae tocynnau cynnar am bris gostanedig Gwobrau Selar rwan ar gael. Felly diolch yn fawr. Ond ben a foll, diolch i gyd am ddod yma i helpu ni lawnsio a dathlu y gyfrol yma, Llyfr y Selar. Chwiliwch amdano fo. Reit, ti'n gwybod pan mae pethau fel yma, diolch Yws, na dod llawn i ti o'n. Pan mae pethau fel yma yn gorffen, os ni di fynd rownd i faned, Elis, fel bod ti'n cael waid fach rei dan yn ei gyd, ti'n gweld dipyn o gynulleidfa fan? Gyd i ddo mewn, Yws? A dan ysgeifio pawb, dych chi mewn i hwnna. Achos pan mae pethau fel yma'n gorffen o arfer ynddo, achos na'r wedi, ti byth yn siŵr pryd mae'n mynd i orffen. Felly ar y diwedd mae pobl yn trio gwenu, achos maen nhw wedi dweud, ta-ta, maen nhw wedi gorffen o'n ffeinal, oedd yn sgyn nhw'n byd i neu wedyn, ond just sefyll. Felly be o'n i'n meddwl sy'n ni'n neud, fysa ni'n gyd jyst yn wefio iawn, ta mae Iwan Stanley yn deithio ni bod o'n iawn i ni stopio wefio. Felly diolch fawr chi gyd, nos da na dolyg llawen, a byddwch yn saff yn yr eira. Ta-da! Daliwch chi wefio. Just aros Iwan Stanley ddeud rhywbeth.